açtıktan sonra başladık mı? Bilmiyorum, evet. Makineyi açtıktan sonra ekran üstünde en önemli fonksiyon tuşu olan mod anahtarımız var. Burada makinenin çeşitli modları var. Edit modu program üzerinde değişiklik yapmaya yarar ya da elle program yazmaya yarar. DNC modu RS-232 ile program aktarmaya yarar bilgisayardan. Memory modu halihazırda üzerinde bulunan, şurada ara tuşuyla göreceğimiz hafızada ya da hafıza kartı içerisindeki programları çalıştıracağımız mod. En önemli modumuz. Çünkü sürekli memory'den çalışacağız. Programı atacağız içeriye. MDI modu manuel data input, yani küçük komutlar girmemize yarayan, mesela monitör MDI'dayken mod anahtarı, monitör menüsü altında değiştire bastığımızda buradan M3S1500 yazıp input'a bastık. Bu örnek bir komut. Cycle Start'a bastığımızda saat yönünde 1500 devirde döndüğümüzü görüyoruz. Ya da takım değiştirme komutu yazabiliriz buraya. Mesela şu anda birinci takımdayız. Biri değil de 5. takımı çağırırken buraya şöyle bir şey yazarız. M6P5 input. Start'a bastığımızda bu takımı bırakır, 5. takımı alır. MDI bu işe yarıyor. MPG Manuel Pulse Generator diye geçiyor. Yani manuel pulse üretici. Şu el çarkını aktif hale getiriyor. Buradan eksen seçimlerimizi yapıyoruz el çarkında. X, Y, Z eksenleri. Ekranda da görebiliyoruz zaten hangi ekseni hareket ettirdiğimizi. Bundan sonra burada Rapid modu var. Rapid modu da yine manuel hareketler için kullandığımız bir mod. Şuradaki yön tuşları ile eksenleri hareket ettirebiliyoruz. Rapid seçtiğimizde buradan hızları %25, %50, %100 olarak seçebiliyoruz. %100 hızımız, Z ekseni yukarı aşağı, X ekseni eksi artı, Y ekseni yine eksi ve artı. Bir diğer modumuz jog modu. Bu modda rapid moduna benziyor fakat bunu daha çok yüzey kesimleri yapmak için falan kullanabiliriz. Yine bu anahtarlarla, yön tuşlarıyla makineyi idare edebiliyoruz. Yalnız buradaki %25, %50, %100 fonksiyon dışı kalıyor. Yandaki feed rate, override anahtarı daha çok işimize yarayacak bu moddayken. Buradan F ilerlemesini görebiliyoruz. F2000 şu anda. Yani 2 metre dakika anlamına geliyor. Şöyle %120'deyken F200 oluyor. F320, F500, F790, F1260, F2000, F2500 bu şekilde arttırabiliyoruz. Yani bu yine takımımızda vereceğimiz paso miktarına bağlı. Diğer modumuz yine mod anahtarında Home modu. Home modu makineyi referans noktalarına göndermeye yarıyor. Home'a bastıktan sonra önce Z artıya basıyoruz. Z ekseni 0'a gidiyor. Ve şurada 0 olduğunda kare 1 yazıyor yanında. Daha sonra X ve Y eksenlerini de gönderebiliyoruz. Bunu da çıkartırsak daha iyi olur. Çarpabilir. Çarpma. Ben öyle Çarpma. Bunlar da yine 0 noktasına geldiğinde kare yazıyor yanlarında. Bu da home modu. Bunları zaten anlatmış olduk. Yani bu jog modundayken kesme ilerlemesi ve ana program içerisinde de program çalışırken otomatik programda G01 komutunun yanındaki F'i buradan ayarlayabiliyoruz. Mesela F1000 verdik. G01 ile kesme ilerlemesi komutu verdik. Onu işlerken otomatik programda buradan da F1000'e F1100, 1200 şeklinde arttırabiliyoruz ya da azaltabiliyoruz. Yine Rapid'de program içerisinde G0 komutlarını hızlandırmak istersek, yani kesmeden takımın bir noktadan kalkıp diğer bir noktaya gelmesini istersek bu andaki hızları buradan arttırabiliyoruz G0 hızlarını. Yani hem manuel modlarda kullanılıyor bunlar hem de otomatik programlama içerisinde bu iki tuş aktif olarak kullanılıyor. Bu tuşumuzda bu anahtar Spindle Override dediğimiz, yani
yani Spindle'a 1000 devir verdik mesela. Otomatik program yapıyor. Yani program içerisinde çalışıyor 1000 devirle. Ama az geldiğini düşünüyoruz devrin. %100'deyken 1000 devir döner zaten. %110 yaparsak 1100 devir döner. %120 yaparsak 1200 devir döner. Ya da çok geldiğini düşündük. 900 devire çektik. %90. %80 yaptık. 800 devire çektik. Bu şekilde devri de buradan otomatik ayarlayabiliyoruz. Yani program içerisinde değişiklik yapmak istemezsek. Onları da buradan ayarlıyoruz. Bunlar zaten yine Rapid ve Jog modunda kullandığımız tuş takımı. Ortadaki bir işe yaramıyor hocam. Bu tezgahlarda switch olmadığı için o boşta. Switchli tezgahlarda eksen gidip switch'e değdiğinde buradan kurtarmaya yarıyor. Over Travel Relays diye bir tuş bu. Ama kullanılmıyor şu anda. Yine dediğim gibi bunlar yönlendirme tuşları, eksenleri manuel olarak yönlendirmek istediğimizde. Bunlar Power On ve Power Off tuşlarımız zaten. Makineyi kapatıp açmak istersek şununla kapatıp bununla açabiliyoruz. Yani 1 ve 0 yazıyor. Şu alttaki iki tuşsa program başlatma ve durdurma. Cycle Start, Cycle Stop tuşları. Yani programı herhangi bir noktada, mesela şurada hazırda bir programımız var. Bununla başlatıp bununla da durdurabiliriz. Kaldığımız yerden devam etmek istersek yine buradan basıp devam edebiliriz. Reset tuşu zaten bütün fonksiyonları iptal eden bir tuş. Onun dışında burada acil koruma tuşumuz var. Herhangi bir aksilik gördüğümüzde buna basıp makinenin bütün fonksiyonlarını durdurabiliyoruz. Yani hiçbir fonksiyon çalışmaz şu anda. Bunu tekrar eski haline getirmek için sağa doğru basıp açıyoruz. Buradaki kırmızı bantta çıkan alarm, yani emergency alarmı buradan kalkıyor. O zaman makine tekrar eski durumuna geliyor. Tekrar çalıştırabiliriz. Buradaki diğer tuşlar MLK, makine lock anlamında, yani makine kilidi. Bu tuşa bastığımızda otomatikte mesela bir program çalıştırıyoruz. Buna bastık. Ona rağmen çalıştırdığımızda eksenler hareket ediyormuş gibi görünür. Ama hiçbir eksen hareket etmez. Makinenin genel olarak bütün eksenlerini kilitler. Block Delete, BDT tuşu da Block Delete. Önünde ters slash işaretini, yani sağdan sola ters slash işaretini gördüğü satırları otomatik programlarda görmezden gelir. O satırları direkt atlar. Yani bazen buna ihtiyaç duyuluyor program yaparken. Bu o işe yarıyor. Aktif olması gerekiyor. Yani slash'ı koymak yetmiyor. Aynı zamanda bu ışığın da yanması gerekiyor. Z-Lock yine MLK'ya benzer. Bu sadece Z eksenini kilitliyor. Yani X ve Y ekseni çalışıyor. Ya da varsa diğer eksenler de çalışıyor. Ama Z ekseni hareket etmiyor. Yani ekranda hareket ediyormuş gibi görünüyor fakat hareket etmiyor. M01 opsiyonel stop, isteğe bağlı durdurma. Program içinde herhangi bir noktaya M01 komutu yazarsak ve burada M01 tuşu aktif olursa oraya geldiğinde sanki buradan stop'a basılmış gibi makine durur. Fener mili dönmeye devam eder ama eksenler hareketi bırakır. Tekrar bizden komut bekler. Cycle Start'a bir daha basmamızı ister. Ama aktif değilse orayı hiçbir şey yokmuş gibi geçer devam eder. Dry Run programımızı yine otomatik modda çalıştırırken ilk çalıştırma anında programın çok yavaş gitmesini sağlar. Bunun da sebebi, yani kontrollü olarak gitmek istersek Dry Run'a basacağız. Şu anda bakın daha hızlı. Dry Run'a bastığımda yavaşlıyor. Özellikle G0'ları yavaşlatır Dry Run. Şu tuşu kullanmıyoruz. SBK Single Block anlamındadır. Yani şurada programda şu her bir satırı, bir satır biter, yani komuta alır, o satırda yapılması gereken görevi yerine getirir. Sonraki satır için tekrar buradan cycle start bekler bizden. Yani single block dediğimiz olay bu. O da nasıl olur? Şöyle. Mesela M01'i gördü. Pardon, program ismini gördü. G21'i gördü, bekliyor. Hep burada gösteriyor zaten.
yeniden Ha, basmamızı bu arada istiyor. işlem yapıyor. Tabii işlem yapıyor. Şu an şu işlemi bitirdikten sonra yine bizden şey bekliyor. Duracak. Durdu zaten. Yine bastık, şu işlemin bitmesini bekliyor. Yine bekliyor bizden yani. O işlemi yerine getiriyor ve bekliyor. O da adım adım programı adım adım çalıştırmaya yarıyor. MST log dediğimiz yani M, S ve T komutlarını kilitleyen tuş. Eğer bu aktif olursa M3S500, işte T05, T06 gibi komutları M, S ve T komutlarını görmezden geliyor. Yani program içerisinde sanki o komutlar hiç yokmuş gibi devam ediyor. Ne işe yarar ben de bilmiyorum. Hayır, takım değiştirme, burada takım değiştirme, devir verme. Takım değiştirmeyi, İşlemler değil mi? devir vermeyi bunları hepsini iptal ediyor. İptal ediyor. Hepsini iptal ediyor. Programa kaldığı yerlerden. Ama yani çok da kullanılır bir şey gibi gelmiyor bana. Otomatik power off, bu tuş eğer aktifse M30 gördüğü her programdan sonra kapanacak makine. Otomatik olarak kapanıyor. Onun dışında burada şu magazin CV ve CCV şu tarz magazinlerde kullanılmıyor. Dik olanlarda kullanılıyor. Burada bizim kullanacağımız mesela Spindle CV. Spindle'ı saat yönünde döndür anlamında. Tabii şu MPG Rapid ya da Jog modlarından birinde çalışır onlar. Saat yönünde çevirdi. En son aldığı devir 3000 devirmiş. O devri hafızasında tuttu. Biz de saat yönünde çevir dediğimizde o devirde çevirdi. Stop'a bastığımızda yine duruyor. Bu da Spindle C seviye. Saat yönünün tersi. Daha sonra burada yine iki tane tuşumuz var. Biri Coolant A, biri Coolant B. Coolant A'ya basarsak şurada Spindle'ın yanındaki soğutma suları. Yani soğutma sıvısını aktif hale getirir. Coolant A buradakileri aktif hale getirir. Coolant B de arka taraflardan talaşları temizlemek için olanları aktif hale getirir. Burada bir de talaş konveyörü ile ilgili chip conveyor CV demiş, chip conveyor CCV. Yani şu talaş konveyörünün çalışmasını sağlıyoruz. CV'yi kullanıyoruz daha çok. Şu dönen parça. Yani talaş buraya geldikten sonra o talaşı makinenin dışına atmaya yarayan talaş konveyörü. Şu hava. Onun dışında diğer tuşlar F1, F2 falan kullanılmıyor. Şunlar da kullanılmıyor. Evet, bu hava.